Hello guys. Hanyo hai lam sogani khazani ta hoktai buku songno. Ani YouTube channel nai tong nai rokno hambai no rokno ojorao. Hanyo hai ang tini sanamu suma kamo se tabo sing Durga Puja soli tongo mela shela. Hingke jahate sing bera korang ya oi sini buma bupa tai garden rokno konya musungo. Jani ja busa buti rokno rok khel kalayei kisa thangtini himtani norok naikol jadi tangai hingke sing bosor phaibrum brum no ma hai Durga Puja program roko onek no derao bachal tini pan derao tai puja naitini o kebai yang gamawo kebai khokjago kebai rep khajago nijini dol nei friends ni thangego tamo ngoi thango aboni bagai ang sanamo songo sini ma phasongno sini guardian serai ma phasongno hingke tabo hostel tongnai rok buri rok tongo sela rok tongo jotono tabo hostel suti rijak hingke aboni bagai no hostel tongnai rok sela rok hingke buri yungtu sing buma buka rok kisa sing naikini khanya nango sing guardian hisabai sing besarno sabai rok nanang sabai rok haya kisa abo sing niji ma phasongno guardian rok no decision khaiye rok serai rok no naikol jati jahate sing deraya oi gamaya oi biyang ingya tui sing wansuk laiyeno tai abono sing besar rok no sing bujuk laiyeno bo time naina nang bo time beraina nang jora tongo sini bo naijakna aboni bagui ang koina musongo sini guardian rok no sini ma phasongno tai sini busabuti rok no koina musongo norok naidi tongthokdi haifano alada babe norok hamya ta wansukdi hamya samung ta khlaidi aboni bagui ang sanamo songo sing hamya samung khaike sing derao sing puja no mani oi norok puja naina thangke khulumna thangke khulumdi naina tang naidi abosi tamoke norok hamya samung ta khlaidi hamya numung samung rogo basuk ta gdaldi tangai hingke sing nangoi bo gari chalogo kefe kebo sing load khaibo gari chaloklayo tai bike chaloklayo aboni bagui no sing deraya oi sing control o tonglaino sini ang busabuti rok no sanamo songo sini sikla tai sikla rok no norok bo berai phano tongthok jotono tongthogo haida tongthokdi jadi haifano sing control o tonglaino beraya tui khe tangai hingke sing buma buka rok hingke bukhao kisa kiriwo busarok no mungsasuk dangno tamong no aboni bagui no buma buka hingke busarok ni bagui kisa khep sango aboni rok naiphano kisa hojake naidi bike chalok thani gari chalok thani jotono hojake chalokdi tangai hingke sing asuk pickup mohai phunukya oi sing sakno chikon khe nugui sing jekono samung khaitini o sing program naitini puja khulumoi tini gari chalok tini o sing koinene khlaioi sing thanglaino sing kungchugoi bo gari ta chalokdi ani tongo hini bo speed ta chalokdi ang runggo hini bo speed ta chalokdi ang mo haike chalokmano hini bo ta chalokdi norok ni kaisa control o khe norok ni safety no norok no wansugoi norok no gari chalokdi aboni ang o Durga Puja ni sanamo songo naidi naya ta tongdi naidi naiphano norok ni husiar bai tai norok ni wansukmani amo haike no norok khlaidi tamni khe asuk amsuk outside tai alada babe wansugoi bo norok hamya samung ta khlaidi norok matai khulumna thangke matai khulumoi phaidi mela guruk nangkha mela gurugoi je paina tang pai phaidi kisa abono sing tangai hingke sini borok hingke bosor poti no bwthajago thuio keba gari bai pherai langjago abo belai no kirma sisa ta aboni bagui ang sanamo songo sini ani khajani ta hoktai buhuk song norok o video no nai tongkhangke norok jodi no chajakkhangke like khaidi sai share khaidi tangai hingke ani tiprasa bwsarok nang thwaimani nugui maya aboni bagui no sing kaham ke tongnani bagui
jotono khulumu jotono nayu haira abono ta dera thung ni ang sanamo sungo norok control khlai gari chalokdi naitini himtini bebak no norokni bwkhao tei control khlaiui norok je mansak norok kaham ke norokni buma buhasani mwkhango kusum khlaiui tongoi phunukdi buma buhani mwkhangno norok chwngai phunukdi norokni tongmung kaham khlaiui tongoi phunukase norokni maphabo mwkhang chwngnai abosi aswkno ani o video norok jodi no ang chaya sajagui tongkha norok nakhardi.